Hello, jotono no lamsogo tei siyani tini ni kwtal video o, hwnkhe jotono bahai tongbai kha khaio kaham no tongna hinwi, hwnkhe ang bo kaham no tongo. Ang khe to ready rok wngwi paikha, hwnkhe tei norok bo saimano ang biyango thangna nai tong. Hwnkhe ani dolni Kailabari ang norokno je waisa phuru samani ani dolni Kailabari hinwi. Bo tabuk Kailabari thanani bagwi ready rok wngwi paibaikha hwnkhe ano hwnkhe ani bwsai se odek jora tonwi rinai, hwnkhe tei ani tei khoroksa dol bo phai tongo. Bo bai malaikha hwnkhe phunukgani bono bo. Hwnkhe tini ni ani vlog no paiyasak nai tongdi. Siramganj stand no sok pailaikha, gari stand no. Iko sok paikha ani dol bo. Emni khe chwng Bishalgarh no ma se vlog khe phailaio. Aphuru sajakliya tongma sok paikha. Tabuk naisingwi tongo gari borok kwrwi, gari phapa sogwinani passenger kwrwi, passenger. Aswk khon naisingmani pore tabuk se gari saruk sio. Hwnkhe tabuk hwnkhe to thangwi tongo tei swrapsa tongkha hwnkhe no sogwinai. Hwnkhe weather bo kisa ham tei nokha rok kosom rok. Thang paikha do, mwkhang. Ang bo bokhorok le sujak bahai se nwngno phai sok pailaikha chwng tabuk. Kwnani nogo. Emne khe onek tongthokjak. Hera sini school dolok iko mane kisa kisa khe kaijak bai rwkha. Bibuka pero simi tongkho. Ang buphuru jang kaijak mora jangma. Boni last. Ba mo onek change khai khe emne khe. Agi o tei kisa mane yang rogo hasam hai mang se. Mane yang phaima jati gusti bai se malai tong bai se. Sok paikha. Yang panthorong khe mai chajaknai. Omo khe kwnani decoration. Chwng tabuk nok bisingo thangwi bride bai malainai. Bride bai bahai se ning tongkha. Hoda? Yang rogo. Emne khe weather hwnkhe kaham khai rwkha do. Haiphano watwi wanani chance kwbang. Bahai se ning no weather no. Yang rogo mama swngnai kwbangma. Sok paikha, sok paikha. O hablaima bai sini mwkhang rok kisa phunuk lai sio anta haya da na. Yang sung khna. Borokni nogo sok paikha. Dolni Kailabari hinkhe no bwkha rok kisa alada wngwi phaio tongthokmani no. Hwnkhe phaiwi ko kisa rest rok khaiya, ko buni bedi naithok kha hinwi nai tongphaimani. Hwnkhe tei bo bai bo kisa malai kok sakha, hwnkhe no ang bo gift rwi rwkha. Hwnkhe gift rwmani no ang no, mane bo twrwng naithokjak no naithokjak hinwi ang bono sao ta. Mane nwng khulugwi naidi bahai mane bono ang tabuk no nainai hinwi ta. Hwnkhe ba naidi hinwi khe naimani no bo mar kheno hamjak sukha po bo Radha bai Krishna no mar kheno hamjak hinwi. Emne khe puila bo Radha bai Krishna ni no naimani do chikon te. Hwnkhe abo kisa chikon wngwi ang no khapsajak wngwi mane kotor nakha hwnkhe emne khe omo bo ang paiya. Boni bwchamari se thangwi paio. Omo hwnkhe to ani moi se hwnkhe chwng dol kaisa hwnkhe ang bono mui kwlaio ta. Hwnkhe bwchamari no thangwi paimani. Hwnkhe abono bono bahai wngkha mani bo hwnkhe mar kheno hamjak sukha po. Emne khe naithokjak kha ang bo mar kheno. Logio tongnai bwrwi sikla rok hwnkhe to ready wngwi paijak hwnkhe tabuk khe chwngbo eko aste aste khe ready wngwi paikha hwnkhe tei kwnano bo ready khai tonwi rwnai ta mane mwkhang rokni simi kisa ready khai tonwi rwbainai ta. Ani khwnai curly khaima swnahani curly se bahai tongkho. Kengwi thangkha moto. Khai rwnai jai tong. Ha? Ang tongwi ko jaga, tikhlai rwdi. Lipstick se. Tong. Ajo kolomma. Kula. Ba bwrwi hamwi tongkha tha swngo. Yang tikisa naga do, mwkhang tisa o. Kubunyo, chengra yo. Do, do, tikisa. Bwrwi naithokjak. Bwrwi, age, bwrwi phun hari ang se, bwrwi hinti ma tipo aswk dokha. Yang ni bwrwi sikla rok kisa video khai bai gana. Bwrwi sikla. Tur naithok ha, saka di. Sida moson hari khlai khlai timo timo. Setting spray to sok bai le ang ke bahai thaka ta. Mayo danger pura nokha somjai phaikha ekdom. Tini sari o bahai khe nogo thana ang ka tension. Mano somjak suku, noh nobar sibai emne khe thanda wngkha. Haiphano wayamo uri thangnai iko nokha kwchwng wngwi phaio. Pura tamnai dibor jora hai ni aswk khe tungphla mani mwkhang kisa foundation ni kulai nama aswk khe tungphla ma khuka. Tao se pura thanda hai wngsu. Pura jala nangsuka dibor aswk khe tungmani bagwi. Tamo ha? Chwrai rok haino lama o ta borok bo tongthokjak laio. Aswk khe tungphla so. Decoration kaham khe swngjak se, eram khe watwi wawi pura siwi thangkha. Pura kepek wngjak. Aswk kepek, aswk tha swngjak, tabuk khe satung tungwi rwkha. Chwng tabuk jamaino gate kasinai. Sini muano mua kwtalno. Pura lama hamya khai rwsuku, mar kheno lama hamya khai suka. Watwi rok wa hinwi wai rwui. Jamaino naisingjak, jamai khe sok paiya kho. Pura nokha bo somchajak. Nokha somchajak tong. Mai hinkhe to Bisramganj o phaino sokpaikha, tabuk sudu Gainyani nogo simi se sokpaina bari. Kamai kasunai rokno kisa khwajak ya. Hem bwrwi kaham. Jamai babuno bo nasimang nasimang amswk lersuka, tabuk se gari sokpaio. A gari o sokpaimani bade se twse nokholiya gari ni bo, hwnkhe jamaino ta ang nukya kho. Hwnkhe tini no puila nuknai, hwnkhe hani bagwi bo kisa khao tongthokjak. Mane jamai kwtal ani muwano nukna hinwi. Hwnkhe tabuk khe bo yang borok rok iko gari ni nokhor baikha. Tobo jamai khe nokhorwi se maya kho, jamai jephuru nokhoro aphuru ang phunukgano norokno. Jamai hwnkhe to chwla kaham no se. Iko aswk khon nasimani pore tabuk se jamai babu sokpaio. Hwnkhe bono tabuk hwnkhe boni salirok misti muk khainai, sali bo kwbangma. Hwnkhe ang khe to misti muk khaimani nailiya, nogo no phai paikha yang bisingo moi bo saichung hwnkhe ba. Jamaino nai phaikha. Nwng tamo aswk emotional wngwi tong chwla? Ama, sorai paikha te. Soisa sala. Bo khe boni jamai phaima se bo khusi wngya. Bujikha da? Khusi phai, khusi ni asu, asu. Khusi ka asu. Abo jotoni no life hai no. Keboni ba. Keboni swkang. Iko ang khe ba swkang manjakha ba paikha ta tamni ni bari. Tam chalai? Kuwai. Jamai phai sokpaikha, kisa hwnkhe chwngbo mairok chabai akui nokhor sinai. Tongna muchung phano ma tonglakha. Bwkha pas paiya na. Tongna muchung phano. Tongna le muchungwi tongo ekdom. Khe tam khainai nogo thana nango. Iko Kalaibari hwnkhe ba kham bai gan bai tong sinai no. Hwnkhe yango kanya kwtal haino muktwrwi se soraijak bo mokolni hai bwkha tongthokjak wngjakmani. Ako jotono wngnai no amo tei tamsa khai sinai na. Hwnkhe watwi bo kisa kisa wai tongo, aswk khe kosto wngsukha. O tabuk bo ang video khai tongphuru pura watwi wajak se norok nugwi se tongkha na watwi kisa kisa kwlai tongjak. Hwnkhe twi rok tanwi phaiya kowui. Hwnkhe tabuk hwnkhe bono twi tukurwi tongo ta, tukurwi mani haino kisa thai yak rok suro bo. Hwnkhe surwi paibaikha. Tini bo amswk khe watwi wasukha, hwnkhe puila hwnkhe to yathai yak rok suro phuru tem tem khe se wai tongo. Hwnkhe aboni pore hwnkhe aswk khe watwi bari sukha, aswk khe watwi bari sukha. Mane bwtwi khe kailainai se tension nanglai su. Hwnkhe tophano tabuk hwnkhe kanyano kisa ready rok khai toninai jephuru watwi thago aphuru no kaina hinwi. Hwnkhe tabuk aste aste khe ready khai tongo. Balok. Kanyano bo ready rok khai paibaikha, hwnkhe ready rok khaibai paiwi jephuru chwng photo bujak nango, aphuru hwnkhe current thangwi pora photo se bujagwi maliya, hwnkhe baireo to generator najak do, hwnkhe yang nok bisingni line simi thepajakya ta, hwnkhe photo rok bujagwi se maliya, hwnkhe no watwi thagwi rwui kailainai hinwi bo dokha, mane video phat phat dasinai hinwi ta, hwnkhe chwngbo mairok chaui akui no, mane boni kaimung kisa simi naimani pore hwnkhe no mai chakha, hwnkhe mai chaui akui chwngbo nokhorwi phaikha, mane nogo dati sokpaina nang hwnwi. Baireo ta aswk khe nokha kosom, nokha kosom mane yang Bisramganj side simi se pura nokha phili phili nokha kosom do. Yang sini yang Bishalgarh side hwnkha hwnkhe watwi se waya lama kahama pura ekdom. Adino phaiphuru to amswk khe lama o kiri sukha aswk dini kiriya se adino khe kirima hai wngkha. Pura andra gundra wngjak watwi wamani bagwi hwnkhe yang Bishalgarh o le watwi se kwrwi lama kahama hwnkhe ba adino simi no kiri lai sukha hwnkhe ang to ani dol bai baksa phirokha hwnkhe tei bono bo ani nogo twi hai khe ang bo. 2000 years. Ang teibo kobor hai khe sok paijak. Bwkhwnai kali khaiti mati phu bwskango hari hai rok se. Ang jumka tang di. Jumka rok khe joto ni. Buini te kaile bai tong tong siya na ta. Chawo, tamse. Tei dress rok change khai phai gana. Aboni pore malai phai pira norok bai.